Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Munata radio ist'ukirinaka, jilanaka, kullakanaka, khitinakatix ist'apxta Radio Tercer Éxodo, ukhamaraki Radio Red Wankani, jumanakaruwa arumt'anipxsma mä kutimpi aka sábado willjta qhantatina. Kunja kusisiñasa, jumanakampi may kutimpi jikisiñax. Ukhamax jumanakax yasta qhantayasipxam celulares ukanaka. Jan uka utjstamx mä pantalla uk sumax qhantayasim. Ukhamata Diosan arunakapa ist'añamataki. Nayasti apasinktwa siempre sapa sábado willjta qhantatinaka, taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Diosana aka tukuy tiempo qhip qhipa jach'a mensajipa. Diosaxa bendispan jumanakaru, jilanaka kullakanaka. Kunjamakis jumanakax qamarapxta aka semana. Walikipachawa. Jisa, ukampis aka uraqin janiw faltkarakiti. Usuñas utjiwa. Aka janchix juchararachixaya. Utjarakiw problemanakasa, llakinakasa. Bueno, taqi ukanakatxa Diosay siempre chuymachistpan, yanapt'istpan, atipt'aña. Jisa, Diosax siwa aka uraqin jakapxtaxa, llakix utjakipuniniw sasaw si. Ukhamakipuniw tukuyañäni, munat jila, munat kullaka. Janipuniw sumakamakipinïkitix, jan walinakax siemprepuniw chikachasirakistu. Ukampis Diosat waythapisiñäni, jupampix taqikunas walikipunïskaniw. Ukhamaxa, munata radio ist'ukirinaka, Diosax bendispan taqi jumanakaru kawkha chiqanakans ist'apxta, suyapxta aka programa. Markaxa mistunxam. Taqi jumanakaw mayampis mayampis arumt'atäpxta. Aka departamento de La Paz, provincias, diferentes provincias. Jumanakax ist'apxtawa Andamarca, Patarani, Tiwanaku, ukhamaraki Waki, Desaguadero, ukawjanakan jumanakax ist'apxtaxa. Ukhamaraki Achica, Masu Cruz, uksa tuqinakan ist'apxtaxa. Ukhamarakiwa Cochabamba departamento, Potosí departamentona, Santa Cruz departamento, uksanakan ist'apxtaxa. Aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, jumanakaruwa arumtanipxsma aka alwatanxa. Ukhamarakiwa anqaxa markanakan ist'apxista, Diosax bendispan jumanakaru. Perú, Perú, Perú lugaranx walja, walja chiqanakanwa ist'istuxa. Ukat jupanakarux arumt'atanx mayampis mayampisa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ist'apxistuwa Puno lugarana, Juliaca. Ukhamaraki Wankani, Radio Red Wankani uksa tuqi. Taqpacha jilanak kullakanak aymar laxra parlt'asiri Perú lugarana. Mayampis mayampis jumanakaxa arumt'atäpxtawa Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamaxa, anqaxa markanakan juk'amp ist'apxarakistuxa, Brasil, Argentina, Chile, uksa tuqinakan ist'istuxa. Porque uka lugaranakanxa walja, walja aymar parlt'asiri boliviano jilanak kullakanakaw jikxatasipxi. Ukhamax Diosax bendispan, Lima markans ist'istuwa. Perú, Lima, uka lugaranakansa ist'apxarakistuwa. Jupanakaruwa mayampis mayampisa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi arumt'awaytanxa. Ukhamaxa, Diosay bendispan. Alaxpach Dios Awkita mayt'asiwayañäni. Oración tuqi Señor Jesucristompi palt'asiwayañäni mä juk'a momento. Ukhamaxa, jumax orarakimaya, porque Diosax siwa arunakapanxa, orapxam, velapxam, akatjamathawa mä lunthatjama nayax jutäxa sasaw si Diosax. Ukampis todavía Diosaxa mä semanampis mistsuyaskistu, mä alwampis qhantatiyaskistu, sutipax alawatäpan. Ukhamaxa, Diosaru jakacht'asiñäni. Señor Jesucristo, aka sábado willjta qhantatinwa, jumaru yuspagaransma. Jumax permitista mä kutimpi todavía, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqina jikxatasiñaxa. Kunja munasiritas, Señor, todavía jakañ churasipkista, mä urumpis qhantatiyasipkista, mä semanampis mistsusipkta, juman graciam tuqi. Yuspagaratam qullan suma Awki. Ukhamaraki alaxpach qarpamas todavía, aka uraqxarux purisinki, qarpxatasinipkista, ukatwa jumaru yuspagaranipxsma, Señor Jesús. Khitinakatix niy p'arxtapxi aka alwatana, diferente lugaranakana, aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, Señor, jumax bendist'am taqi uka radio isch'ukirinakaru. Kawkha chiqanakanxay niya ist'apxchi, qawqha jilatanak kullakanakay ist'apxchi, Señor, jumax bendist'am jupanakaru. Ukhamaraki ch'amañcht'am almanakapana qullan arunakamampi. Llakinakats, Señor, past'ayam chuymacht'am, Señor. Yant'ankirinakarus thuruñcht'am, Señor, atipt'añapataki. Usutanakarus amparamamp luqxatt'am, Señor, qullt'atañapataki. Padre Santo, yanapt'arakit nayarus, Señor, aka alwatana, aka qullan arunakam arsuñataki. Nayax simplemente mä jisk'a instrumentokwa uskt'asï nayraqatamana, aka Radio Tercer Éxodo micrófono uka nayraqatana, jumay, Señor, usam chuymaxa, amuyuxa, enteramente, Señor. Ukhamat Dios jumax parlt'am arunakama, aka instrumento tuqi, taqpach wawanakamaru, taqpach ist'irinakaru. Ukhamarak, Señor, khitinakatix irnaqapxi aka Radio Tercer Éxodo ukanxa, jupanakarus bendist'arakim, Señor Jesucristo. Ukapachparaki Radio Red Wankani uksa tuqina, khitinakatix Dios irnaqt'apxi, alwat qhant'ayapxi aka radiosa, Señor, jumax bendist'arakim taqi jupanakaru. Ukham sasaw mayt'asinsma, qhispir qullan suma Awki, ukhamaxa santo bendito sutimxaru, Señor Jesucristo, ukhamäpan, ukhamäpan. Dios bendispan, munata radio isch'ukirinaka, ukhamaxa akaxay mä yupaychäwi, mä yupaychäwi q'uchumpi Diosaru yupaycht'awayañäni. Mexicano jilanakawa Diosarux yupaycht'apxani. Uka suma guitarra cuerdanakampi jupanakax yasta Diosaru q'uchuntawapxani. Ukhamax akaxaya mä suma yupaychäwi Diosaru, ukampi aka radiotpacha Diosarux yupaycht'awayañäni, porque Diosaxa q'uchunak taypinwa jakasiraki. Ukhamaxa Dios bendispan, ukhamax jilata técnico uskt'awayamay mä yupaychäwi, mä q'uchu, ukatwa Diosan arunakap parlt'asiñäni. Dios bendispan. Por una senda estrecha andaba yo. Allí a un extraño vi. La carga que llevaba me mostró. Era una cruz que conocí. Ven, trae tu cruz y sígueme. Oí su tierno la voz llamar. Dígale, nunca puedo, a quien por mí su vida quiso dar. Clamé al Señor Jesús y Él me habló. Sus manos lastimadas vi, las huellas del desprecio que Él sufrió. Sufrió por redimirme a mí. Ven, trae tu cruz y sígueme. Oí su tierna voz llamar. Negarle nunca puedo a quien por mí su vida quiso dar. La senda sigo que su fin tendrá. En gloria eterna, paz y amor. Dios por la cruz corona me dará. Mi guía fiel, mi Salvador. Ven, trae tu cruz y sígueme. Oí su tierna voz llamar. Negarle nunca puedo a quien por mí su vida quiso dar. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Mä ch'amak thakin sarnaqaskayäta sixaya. Ukhamäkiriru Diosax jawsasitu siwa. Sitix Diosax jawsichitux, kunjamarak nayas ch'urkhisirikta sasa uka jilanakax q'ucht'apxi. Diosax siw arupanxa: Jutam naya qhipaxa, cruzam apt'ata ukat arkita. Jisa, uka suma letranakampiw jupanakax q'ucht'awayapxi. Munata radio isch'ukiri, Diosax jumarux jichhürux saraktamwa. Sitix jumax nayax munchistaxa, jutam cruzam apt'ata naya qhipaxa, sasaw sarakistuxa. Diosax todavía jumarux jawsaraktamwa, munat amigo, munat jila. Kunjamarak jumas thaniw sasma Diosan jawsataparusti. Wakisispawa kunjamatix aka jilanakax q'ucht'apxi. Ukhamarjama Diosaruxa janir tardïkipana, iyawsaña, aceptaña, katuqaña Jesucristoru chuymanakasaru qhispiri sata. Ukhamaxa, sitix todavía jan jumax Diosaru jak'achasksta, jan Diosar katuqksta, akaspaw tiempo, akaspaw hora jumatakixa. Khitinakatix ni Diosar arkxtanxa, Diosankxtanxa, ch'amañcht'asiñäni jila kullaka, thayarañ tiemponakanktanwa. Biblian qillqataw ukax apostasía sañ munixa. Apostasía ukax sañ munixa, Diosat thayarxaña. Uka urunakan jikxatastan, tukuy tiempona, tukuy tiempona. Ukhamax aka alwatanx Diosax bendispan. Diosan arunakap walït'asiñäni, kunjamatix pasirinakax palt'anipxsma, taqi kunan tukuyapaw purinxi siw Diosaxa. Continuañäni todavía, porque utjiwa bastante, bastante material Diosan arunakap taypina. Ukhamaxa apst'asiñäniw Santa Biblia, ukatsti liyt'asiñäniwa, cualquier textonaktix pasirix liyt'astan. Ukasti Génesis, capítulo 6. Qallta, qallta libro, Génesis sañ munixa qallta, qallta, principio. Bien, ukhamaxa, capítulo 6. Kunja sumaspa jumax enteramente, utaman estudiasma. Jumax liyisusma, q'alpach capítulo 6, Génesis librona. Ukat juk'amp sum entiendita, nayax solamente liyt'aniwa parte importante. Génesis, capítulo 6, versículos 11, versículos 12 y 13, uka kimsa versiculonak liyt'ani castellan aruna, akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapaxa. Y corrompióse la tierra delante de Dios, y estaba la tierra llena de violencia. Y miró Dios la tierra, y aquí que estaba corrompida, porque toda carne había corrompido su camino sobre la tierra. Y dijo Dios a Noé: El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos, y aquí que yo los destruiré con la tierra. Aka versículos 13 mayampi liyt'ani. Y dijo Dios a Noé: El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos. Y aquí que yo los destruiré con la tierra. Dios bendispan arunakaparu. Kunja musq'as Diosan arunakapax. Kunja, kunja nusparkayas Diosan arunakapax. Diosan arunakapax janiw khiti jaqin arupjamäkis. Diosan arunakapax janiw khiti janchi reyina arunakapjamäkis. Diosan arunakapax janiwa khiti científico chachanakan arunakapjamäkis. Diosan arunakapax janiwa kunakasta jaqi gobierno presidente ukan arunakapjamäkis. Diosan arunakapaxa diferente, distinto, chuymaru purkiri, jaqin almaparu khathatiyiri, ch'amampi, jawq'antkaspas ukhama, mä martillompis liq'intkaspa ukhama, mä purapar arin espadampis chhuquntkaspa jaqin chuymaparu, ukham ch'amaniwa Diosan arunakapax. Uka qullana ch'aman arunakawa aka alwatanx liyt'asiwaytan. Uka Diosan arunakapasti aka Santa Biblia, Diosan qullan libropa satäki ukan registratawa. Waljaninakaw jani creyipkiti aka Santa Bibliaru. Waljaninakaw rechazapxaraki, como cualquier librokaspas ukhama. Ukampis munat jila, munat kullaka, munat amigo, aka Diosana qillqatapaxa Santa Biblia satäk ukaxa, creyentenakatakixa, Diosankirinakatakixa, pachpa Diosäkaspasa letranakar tukt'ata ukhampuniwa. Ukathawa Diosana aka tiempo khitanitapa Diosan profetapaxa mä mensajepan sawayi. La Biblia es Dios en forma de letra. Ist'am ist'am uka arunaka. La Biblia es Dios en forma de letra. Nusparkañaxaya. Jisa, kunapachatix jumax aka Santa Biblia uñjatta, munat amigo, munat jila, munat kullaka, munat pastor, diácono, kuna oficionïmsaya, kuna ministerionïmsa, kunapachatix jumax uñjatta aka Santa Biblia, jumax solamente uñjtawa letrakamaki, letrakamaki, ch'ixi letranaka, jach'a jisk'a. Pero jichhax ukaxa Diosäskipï, akham papelaru letranakar tukt'ata. Ukatwa jiwasax sistanxa Diosan arupaw. Sapa aru, sapa jisk'a versículo, sapa capítulo qillqataxa Diosan arupawa. Ukathaw taqi respetompi Diosan arup ist'añasa. Taqi respetompi liyt'asiñasaraki. Jisa. Ukatwa qullan ajayumpi irpata jaqinakax todavía aka Bibliatxa wali wali arst'awapxi, aun todavía q'uchunakaru apst'awapxi. Por ejemplo, mä q'uchux siwa: "Santa Biblia, para mí eres un tesoro aquí". Jisa. Aka Santa Bibliax creyentenakatakix quri joyapuniwa, quri joya. Kun jakusiñas ukhamax. Kunja askis. Liyt'asiwaytan aka alwatanxa. Kunjamas pasir programans liyt'astan ukapaspa. Génesis 6, versículos 11, versículos 12, versículos 13, uka kimsa versículonak. Kamsistus ukawjan Diosax. O Diosax siwa: Kunapachatix jupax uñjatani aka uraqiru, ukat jupax si, aka uraqin jakir jaqinakaxa q'ala q'añuchjatawa jucha lurañampi. Uraqisti ch'axwañampi, jan walt'añanakampi phuqhantatawa. Jisa, ukathaw Diosaxa janira uma juiciukan uka tiempo, profeta Noé jupar jikxati ukatsti siwa: Taqi jakirinakan tukuyapawa purinxi. Ist'am wal uka: El fin de toda carne ha venido delante de mí. Taqi jakirinakan tukuyapa, tukuyapa ukaw purinxi. Kunalaykutix uraqix jucha mayjtakiwa, taqi jaqinaka, taqi markanaka, jisk'a marka, jach'a marka, mask reyïphasa, kun sacerdotëphasa, papäphasa, khitïphasa, pastoräphasa, khitïphasa, taqi jaqinakawa juchampi q'ala machjata. Entonces purinxiw siw tukuyapax, purinxiw tukuyapa. Jupanak kawsa, ukatwa nayax aka uraqiru q'al tukja. Los destruiré con la tierra. Diosan arupawa. Janiw nayan aruxäkiti. Janiw khiti jaqin arupäkisa. Alaxpach akapach lurt'iri Señor Jesucristo, reyin reyipa, jilirin jiliripa, jupan arunakapaw. Ojalay jumax aka alwatan ist'asma. Ojala, ojala ist'asma. Ukampis creyentenakawa awtjatäpxi. Creyentenakaw pharjatäpxi. Chiqpach Diosan wawanakapaw awtjatäpxi. Chiqpach Diosan ajllit wawanakapawa pharjatäpxi aka arunakat. Ukatpa Diosax si Evangelio de Mateo capítulo 5 ukanxa: Awtjatanaka, pharjatanaka, Diosan arup ist'añatxa, jupanakaw jach'a bendecitani, jupanakaw almanakapanxa wali bendist'ata phuqt'atani sasaw si. Munat amigo, munat jila, munat kullaka, sitix jumax suysta wali awtjata aka programa, sitix jumax suysta wali pharjata, umatjam pharjata aka programa, porque aka programanx siempre apantanwa Diosan arunakapa, aka tukuy tiempo Diosan arunakapa, apanita mä profeta tuqi. Sitix jumax suystax ukham awtjata pharjata, creytwa aka alwatanxa jumaxa bendist'atapuniyätaw, ch'amañcht'atayätaw almamana, chuymamansa. Dios bendispan ukhamax. Taqi kunan, taqi jakirinakan tukuyapaw purinxi, ukatwa parlt'asisktanxa pasir programatpach. Jisa, khitirak yatispa. Aka mundun tukuyapax purinxatapsti. Janir uma juiciokan uka tiempo khitirak yatïnsti. Uka tiemponxa taqi jaqinakataki jakañapxa urunakapsa tukuyxatapsti. Solo Dios. Solamente Dios. Khitis yati juman tukuyama. Kunapacha sumax janchi jakañanx tukt'ayxät khitis yati, yatistati? Janiw khitis yatkiti. Pero mayniw yati. Khitis uka maynix? Señor Jesucristo. Khititix alaxpacha akapacha irnuqki. Uka Diosawa. Uka Diosaw yati. Jisa. Uka Diosarakiwa. Janir uma juiciokanxa Noé tiemponxa Noé chacharux sawayäna. Aka uraqina taqi jakirinakana tukuyapaw purinxi. Khitirak aka uraqin jakirinakasti? Chacha, warmi, wayna, tawaqu, presidentes, reyes. No importa, pastores, teólogos, científicos, lo que sea. Taqi jupanakan tukuyapaw purini siw Diosaxa. Ukhamaraki khitinakatix jakañanipxi, uywanaka, pusikayut sarnaqiri, uraq manqhanki uka challwanaka, o perdón, uraq qhanki uka jakir jaqinaka, quta manqhanki uka challwanaka, ayrinjama tuyunaqki chhiqhampi uka jamach'inaka, quqanaka, quqanakax jakarakchixaya. Diosaw jakan churarakix quqanakxa, achunak achupxañapataki. Kunayman kasta ch'uxña quqanaka. Ukat Diosax sixa taqi jakirinakan tukuyapaw purinxi. Aka uraqix jucha mayjtakiwa, jaqinakax q'alwa, q'alwa jucharu sunt'intawayxi. Kunjamas mä khuchix ñiq'ir sunt'intixa, jay ukar uñtataw jaqix sunt'intxi. Q'ala pirtjatapunïxiw, juchamp machjatäxiw uraqixa. Uraqxan jaqix ch'axwak ch'axwaski, llena de violencia. ¿Ve? Ukat nayaxa q'al uka jaqinakarux tukkhawayxäxa. Ukaw Diosan arupax. Jichhürux janit ukhamäki. San Lucas librona, San Mateo librona Diosax parlchistu. Diosan payïri kutt'aniwipaxa Noén urunakapanjamäniwa. Sasaw qillqatanakax si. Jichhürux ukapaspa condicionaruw purtanxa, munat amigo, munata radio isch'ukiri. Entonces Diosax aka tiemponxa ukhamarakiwa. Mä profetan lakap tuqi si. Taqi jakirinakan tukuyapaw purinxi siwa. Diosax trabajapuniw mä profetampi khä tiemponsa Diosaxa Noé juparu uka qullan arunak parlxayi, ukhamat Noéx parlañapataki taqi jaqinakaru. Inach arrepentisipxaspa, inach Diosaru kutikipstapxaspa. Ukapasparakiw Diosax aka tiemponsa mä profetampi parli, y mä profetaru Diosax si. Aka mundun tukuyapaw purinxi. Ukatwa uka profetaxa aka uraqpachana, aka uraqpachana jupaxa paqallquti muytasa predicaway, arsuway aka qullan arunaka. Inach jaqix arrepentisin, inach ist'ani. Solamente ajllitanakaw ist'apxi. Janira mundo qalltat ukkhatpach ajllita Diosan wawanakap jupanakaw ist'apxi. Ukampis waljaninakaw rechazapxi. Munata radio isch'ukiri. Diosaxa sapunïnwa Sodoma Gomorra tiemponakansa. Diosax sarakïnwa. A ver, liyt'awayñäni. Génesis capítulo 18. Akham sasaw akawjan qillqt'ata, Génesis capítulo 18, versículos 20. Entonces Jehová dijo: "Por cuanto el clamor de Sodoma y Gomorra se aumenta más y más, y el pecado de ellos se ha agravado en extremo". Gloria a Dios. Akawjan Diosaxa khitirus aka arunak parlxayi? Abraham, Abraham. Abrahampax mä profeta lantirakïnwa, mä patriarca. Abraham chacharu Diosax visitarakïn uka tiempona. Abraham jupasti katuqänwa wali kusisiñampi. Jumaw liyt'ata q'alpach capítulo 18 de Génesis, versículos 1 ukhatpach jumax katuqäta kunjams Diosax, o perdón, liyt'awayäta kunjams Diosax katuqäna Abraham juparux. Abraham jupar, Abraham chachax Diosan kayunakaps jariqt'änwa. Manq'añanaks wakicht'änwa. Porque Diosax janchir tukt'atawa Abrahamarux visitt'änxa. Oh, gloria a Dios. Diosax alawataphan. Khitirak uñjänsti uka tiemponsti, Diosax uraqxana, Abraham jupar visitaskatapsti. Janiw khitis ukx amuykänti. Ni aka tiempons amuykiti. Ni Noé tiempons amuykänti. Diosax ukhampï trabajix. Pero ajllitanakaw entiendipxi, ajllitanakaw uñjapxi. Ajllitanakaw aguilat nayrat nayranïpxixa. Jisa. Entonces, Abrahamaru Diosax katuqäna y Abrahamaru parlaskänxa. Abrahamaru sänxa, según aka versículos 20 ukanxa. Nayax jutawayt uñjiri siw Diosaxa, Sodoma Gomorra ukaru. Porque Sodoma Gomorra ukanxa taqi jaqiwa nayat armasxapxitu siw Diosaxa. Sodoma Gomorra ukan qamiri jakir jaqinakasti, jisk'at jach'akama, jach'at jisk'akama, q'alapuniwa jucharu sunt'intxapxi. Juchanakapax nayan nayraqkatkamaw jak'axkamaw purinxi. Sinti jan wali juchanakpunwa lurxapxi. Chachanakas warmiruw tukxi, warminakas chacharuw tukxaraki. Uka condicionaruw purxapxi, ukat nayax saraqanta jupanakar q'al taripxañataki, ninampi nakhantayañataki. Uk ist'asaw jichhax Abrahamax. Diosarux jak'acht'asi ukat si. Génesis 18, versículo 23. Acercóse Abraham y dijo: ¿Destruirás también al justo con el impío? Quizás hay 50 justos dentro de la ciudad. ¿Destruirás también y no perdonarás al lugar por 50 justos que están dentro de él? Oh, kunja sumas. Abraham, Diosan profetap lanti, Diosan sirvirip, jupax sint'asi, Sodoma Gomorra ukankiri jakir jaqinakat. Sodoma Gomorra ukan todavía jakasin Abrahaman sobrinopa, Lot. Abraham jupax sint'asi jupanakatsa. Ukatwa Señor Jesucristoru, Diosaru jak'acht'asi Abrahamax, ukat si: Tatay, Sodoma Gomorra ukar jumax juchanakapat q'al asut'kchïtax. Sodoma Gomorra ukan tukuyapax purinxchi. Tatay, sitix uka markan 50 juman wawanakamax utjchi, 50 aski jaqinakax utjchi. Jupanakarusti uka jucharar jaqinak chikat tukkhäta. Janit jumax khuyapt'aykasma uka 50 almanak utjatap laykuxa. Jay ukhamaw achikt'i. Ukhamaw achikt'i. Ukarakiw nanakan oracionasax: Tatay, sitix wawanakamax todavía aka mundon jakasipksta, utjasipksta, jallumas purt'ayanikimay, bendicionanakamas utjakpanay. Porque todavía markamax aka uraqxankaskiw. Mientras iglesiamax, markamax aka uraqinkan, wawanakamax aka uraqinkan, Yanapt'apxakitay, khuyapt'ayapxakitay. Ukapuniw oracionasax. Abrahamas ukhamaw ukha urunx Diosarux mayt'an. Tatay, khuyapt'ayakisma. Perdont'akismay. Sitix Sodoma markan, Gomorra markan, 50nakis utjchi wawanakamax, aski jaqinakax. Ukhampachas jumas tukjakismat, asut'jakïtat, nakhantayakïtat, janit uka 50 wawanakam laykux khuyapt'aykasma, perdonkasma. Diosax kamsänsa? Diosax akham sasaw si. A ver, liyt'añäni. Versículos 26, Génesis 18:26. Entonces respondió Jehová: Si hallare en Sodoma 50 justos dentro de la ciudad, perdonaré a todo este lugar por amor de ellos. Bendito sea el Señor. Oh, munat jila, munat kullaka. Diosax janiw ratuk colerasirïkiti. Jupax más bien ratukiw khuyapt'ayasiñataki, perdont'añataki. Kunapachatixa Abraham jupax Diosarux achikt'i. Tatay, sitix Sodoma Gomorra jupan uka markanakan jakir jaqinakatak tukuyax purinxchi. Jumax decretxsta ninampi q'al nakhantayxañataki juchanakap causa. Pero Señor, sitix 50niki, 50 creyentenaka, 50 wawanakam utjchi. Jumast jupanakarust nakhantayakismati, uka jucharar jaqinakchika, Sodoma Gomorra uka jucharar jaqinakchika. Janit jumast perdont'kasma, janit khuyapt'aykasma. Oh, Tata, perdont'akimay. Abrahamax achikt'i. Kamsis Diosaxa. Diosax siwa. Aunque Sodoma Gomorra jupataki tukuyapax purinxchi. Nayax amtxtwa jupanakar q'al ninamp tukkhaña. Pero sitix nayax uka markan jikxatirikta, 50 creyentenak, 50 aski jaqinak, 50 wawanakax khitinakatix asxart'apx nayar. Jupanakax uruy arum nayat art'asini, 50 jikxatirikt nayax. Perdonxäwa. Perdonxäwa. Sodoma Gomorra markaru. Janit ukax Diosan munasiñapäki. Aunque 50nikikchis Diosax siw nayax perdonäwa. Ukapï entiendeñasax munat jila, munat kullaka. Diosax janiw ratuk colerasirïkiti. Diosax más bien ratukiw khuyapt'ayasiñataki. Ukham sasaw qillqata aka Santa Biblianxa, Diosan arunakapax. Dios tardo en ira y presto en auxilio. Jisa, Diosax janiw ratuk coleraskiti. Más bien ratukiw khuyapt'ayasiñataki sitix maynix jupar makhatki ukapachax. Munat amigo, munat jila. Sitix jumax juchanakanksta. Sitix jumax pantjasta. Sitix llaphirawaystasa. Diosankäsin todavía. Janis congregacionar iglesiar puriwayxsta. Akasphaw tiempo, akasphaw hora. Sitix jumax aka alwatan arrepentisisma. Sitix jumax juchanakam confesasxasma Diosaru. Diosax perdonxiristampï, porque graciapaw utjaski todavía mä juk'ampi. Aunque Diosax decretawayiwa de que akaxiw tukuy tiempo. Noén urunakapanjam kunjamas Diosax sänxa, el fin de toda carne ha llegado delante de mí. Jis ukat parlt'asisktanxa, taqi jakirinakan tukuyapaw purinxi. Noé juparux ukham sänwa, ukampis Diosax churaskänwa 120 maranaka, jaqix arrepentisipxañapataki. Sodoma, Gomorra, uka jach'a markanakan tukuyapaw purinxatayna. Ukampis Diosaxa listukïskänwa perdonxañataki. Sitix 50 creyentenak jikxata, 50 ukan aski jaqinak jikxata, nayaru iyawsiri, nayar asxart'iri creyentenak jikxatax nayax perdonaw, sasaw si Diosax. Ukampis liyt'askakiñän mä juk'ampi. Versículos 28, Génesis 18, verso 28. Noé jupax siwa: Quizás faltará de 50 justos cinco. ¿Destruirás por aquellos cinco toda la ciudad? O Noé jupax, o perdón, Abraham jupaxa. Abraham Diosarux todavía parlxayt'askakiwa. Dios Tatay, de repente 45-nikichi. 55 faltchi. 45-nik aski jaqinakax utjchi. 45-nikich wawanakamax Sodoma Gomorra ukanxa. Uka kawsast jumast ninamp nakhantayaskakïtati, tukkhaskakïtati, jiwarayaskakïtati? Kamsis Diosax? Diosax siwa: No la destruiré si hallare allí 45. Kunjas Diosan munasiñapax. Sitix no importa 45-ni jikxataxa, uka 45-nir munatax laykux perdonaw. Janiw juicioxamp taripxkät, ninamp janiw nakhantaykät Sodoma Gomorra uka jaqinakarux. Gloria a Dios. Todavía Abraham jupax saskakiwa, versículos 30, Génesis 18:30. No se enoje ahora, mi Señor, si hablare, quizás se hallaren allí 30. Y respondió: No la destruiré si hallare allí 30. Y dijo: Ya que abra, que he emprendido hablar a mi Señor, quizás se hallare allí 20. Dios dijo: No la destruiré, respondió, por amor de los 20. Verso 32. Y volvió a decir: No se enoje ahora mi Señor, si hablare solamente una vez, quizás se hallaren allí 10, solamente 10. Dios dijo: No la destruiré por amor a los 10. Gloria al Señor. Munat jila, munat kullaka. Kunja nusparkayaska arunakax. Qawqha jach'as Diosan munasiñapax. O Abrahamax mayampi, mayampiw Diosarux achikt'i. Quizasan 45 utjkchinit aski jaqinakax. De repente Sodoma Gomorra ukanx 30-nikïchi. Diosax si uka 30-nir munatax laykux janiw tukkäti, janiw ninampi nakhantaykäti. Perdonawa. Todavía Abrahamax saskakïn, de repente jan 30 utjkchis, jan ukax 20-nikïchisti. Diosax ukhampachas Abrahamarux sänwa, sitix 20 nayar asxart'iri, chachanak warminaka, uka 20-n munatax laykuxa, janiw nayax tukkäti, janiwa juiciomp asut'kkäti, perdonawa. Y por último, Abrahamax siw: Tatay, janiw colerasimti, de repente 10-nikïchisti. O Diosax siwa, aunque 10-nikïchis nayax todavía perdonawa, uka 10-nir munatax layku. Pero qawqhakirak utjän Sodoma Gomorra markansti. Jumax liyt'amay aka qillqatanaka. Capítulo 19, jumax liyt'askakim. Génesis libro. Janipï 10-nis utjkäntix solamente. Qawqhanikïnsa. Lot. Esposapa, todavía esposapax janiwa chiqpach creyentïkänti. Lot. Pä phuchhapa. Uka phuchhanakapax chachankamakïxan, ni chachanakapas creekänti. Entonces Lot pä phuchhapa, niya kimsanjamakïnwa. Esposapampix pusinjamakïnwa, ve, janiw 10-nïkänti. Jay ukathaw Diosax Sodoma Gomorra markarux ni 10-n utjatap kawsas Diosaxa q'al nakhantayänx ninampi, azufrimpi, ninampi, jallunïn alaxpachat ukampi uka Sodoma Gomorra markaru, uka markan jakir jaqinakaru, reyïskpas, científicoskpas, khiti teólogoskpas, kunakasta, obispo jaqïskpas, taqinirupuniw Diosax ninampi nakhantayas tukkhawayänxa. Solamente Diosax sint'asïnwa Lot Pap juchapat. Aun esposapas janiw creykänti, ukat jayuqalaru tukuwayäna. Ve, Sodoma Gomoran tukuyapaw purinxi. Pero sitix jikxatirixtxa 50-ni, no importa 45-nikïspas, no importa 30-nikïspas, no importa 20-ni, no importa 10-kïspas, nayax perdonirïktwa sasaw sän Diosax. Pero janiw 10-nis utjkänti. Aka tiemponx qawqhanïpachasa. Aka uraqin Diosaru yupaychirinaka taqi chuymampi Diosan ajllit wawanakap qawqhanïpachasa. Walwali ist'am munat jila, munat kullaka. Anda markankiri hermanonaka. Qawqhanis utjpach Diosan wawanakapax Anda mark lugarana. Tiwanaku markan qawqhanïpachasa. Waki markana qawqhanikïpachasa. O aka Altupat lugarana qawqhanïpachasa. Taqpacha departamento de La Paz qawqhanïpachas Diosan wawanakapaxa. Cochabamba, Santa Cruz qawqhanïpachasa. Ukx Diosaw yati. Perú, Perú. Wankani markan qawqhanikïpachas Diosan wawapaxa. Ojalay 10-nikïspas. Juliaca markana qawqhanïpachasa. Puno, Lima, juk'ampi lugaranakan qawqhanikïpachasa. Porque Diosax siwa taqi aka uraqin jakirinak jaqinakatakiwa tukuyax purinxi, el fin de toda carne ha llegado. Ukat parlt'asisktanxa. Argentina markana qawqhanïpachasa Diosan wawanakapaxa. Brasil, Brasil markana qawqhanïpachasa. Chile markana, juk'amp markanakana. Estados Unidos markana, Francia, Italia qawqhanïpachasa. Diosax siwa taqi jakirinakana aka uraqin jach'a markan, jisk'a markan tukuyapa purinxi. O munat jila, munat kullaka. Ist'am, ist'am aka arunaka, ist'am. Qawqhanïpachasa, mä familia, mä familia. Sitix mä familiaxa phichqani, paqallqunichi, awki, tayka, imill wawa, yuqall wawa, uka familia taypinx qawqhanïpachas Diosan wawanakapaxa. Walwali ist'am. O Diosax siwa, 10-nikïspas nayaxa perdonirïktwa. 10-nikïspas por lo menos. Oh, munat jila, munat kullaka. El fin de toda carne ha venido delante de mí, dice el Señor. Taqi jakirinakana tukuyapaw purinxi. Pero Sodoma Gomoran janiw 10-nis utjkänti. Ukat Diosax uka markarux q'al nakhantayäna. Noén urunakapanxa janiw ni 10-nis utjkänti, kimsaqallqunikïnwa. Ukatwa q'ala umampi, uma juiciompi Diosax taripji uraqpacharu. Jichhaxa liyt'arakiñäni. Utjarakïnwa mä marka. Uka markasti satänwa Nínive. Nínive jach'a marka. Jumax liyt'am. Libro de Jonás. Libro de Jonás, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, capítulo 4. Q'alpach uka capitulonak liyt'am. Munata radio ch'ukiri, munata jila, munata kullaka. O Diosaxa aka Nínive markarux sarakïnwa. Nínive marka tukuyapa purinxi. Kunalaykutix juchanakapaxa nayan nayraqatkamaw purini, janiw juk'amp soportxirikti. Nínive markax akat 40 ururuw q'ala t'unjatani sasaw sänxa. Khitirus uka arunak Diosax sänxa? Profeta Jonás. Diosax profetampipuniw trabaji. Ukampis jichhürux wali jach'a teólogos, pastores. Ve? Jupanakax siwa kuna profeta, kawki profeta. Jichhürux waljaniw rechasi profetarux. Jisa. Pero Diosax profetampipuniw trabaji. Diosax kunapachatix Nínive markarux uñxatanïnxa, q'ala jucharu sunt'intata, jisk'at jach'akama, jach'at jisk'akama. Aun uka Nínive markanxa teólogonakas q'alas juchar sunt'intata, iglesianakas juchar sunt'intata, reynakas q'al juchar sunt'intata. Ukatwa Diosax sixa, Nínive markan tukuyapaw purinxi. Jonás, a ver, avisanim, inach arrepentisipxani. Inach jupanakax juchanakapat arrepentisini. Ukatwa Jonás profetaxa Nínive markan predicawayi. A ver, Jonás capítulo 3, versículos 4. Akham sasaw si: Y comenzó Jonás a entrar por la ciudad, camino de un día, y pregonaba. Pregonar quiere decir predicaba, diciendo: "De aquí a 40 días, Nínive será destruido". Gloria a Dios. Jisa. Profeta Jonás, jupax uka jach'a marka Nínive sutin markaru puriwayi, ukatsti jupax siwa: Akat 40 ururuw aka markax q'al tukkhatani. Kunalaykutix Nínive markan tukuyapaw purinxi. El fin de Nínive ha llegado. Gloria al Señor. Janit Diosax aka tiemponskarakpacha, el fin de Bolivia ha llegado. El fin de Estados Unidos ha llegado. El fin de Perú ha llegado. El fin de Chile. El fin de Brasil. Ukham amtawaystma sapa markata. El fin de toda carne ha llegado delante de mí. Taqi markanakan, taqi jakirinakan tukuyapaw purinxi. Jisa. Diosax mä profeta tuqi aka tiempon, jilata Villa Mario Mranjap, Diosan profetap, jupan lakap tuqiw Diosax arsuni. Taqi jakirinakan tukuyapaw purinxi. Akaxiw tukuyax, este es el fin, este es el fin. Khitirak ist'ani aka arunaka? Khitirak ist'ani aka arunaka? Khitiraki arrepentisini? Solamente Diosan wawanakapa. O kunapachatix Nínive markax ist'i. Nayraqatxa Bibliax siwa Nínive markan, kunapachatix ist'apxäna Diosan arunakapa. Predicación del evangelio a través de un profeta. Khitins uka profetaxa? Jonás, Jonás. Y kunapachatix ist'apxän Jonasaru, ist'asipkän Diosaru. Kunapachatix Jonasar katuqapxänxa, katuqasipkänwa Diosaru. Porque Diosaxa Jonás profetampi isthapitäskänwa. Entonces, kunapachatixa Jonás jupax predicäna Nínive markana. Akat 40 uraruw Diosax q'al asut'jani, tukkhan aka marka, kunalaykutix jumanakax q'al juchampi sunt'intatäpxtaw, juchar jalantatäpxtaw. Nínive markax presidentet qalltasa, reyit qalltasaw arrepentisïna. Reyix presidentix decretonak apsüna. Uka decretonakansti sänwa, Nínive marka, taqinipuniw ayunur mantañäni. Taqinipuniw arrepentisiñäni. Ñuñuskir wawanakas janiw ñuñuyatäñapäkiti. Animalanakas, uywanakas janiw manq'a churatäñapäkiti. Taqinipuniw mantañäni arrepentimiento, ayunuru Diosar makhatañäni. Inachay Diosax khuyapt'ayistaspa. Presidentix reyix ukhamaw decretonak apsüna. Ukat taqi markapuniw ayunuru, oracionaru, arrepentimientoru puripxäna. Yatisa de que Nínive markan tukuyapax purinxatapa. Bibliax siwa taqi jakirinakaw Nínive markanx arrepentisïna. Ukatwa Diosax perdonäna. Oh, gloria a Dios. Gracias, Señor. Diosax janiw ratuk colerasirïkiti. Diosax ratukiw khuyapt'ayasiñataki. Kunapachatix aka markax arrepentisina, presidentita, hasta ministros, alcaldes, taqinipini, jach'a jisk'a, teólogos, científicos, taqinipin arrepentisin Nínive markanxa. Ve. Ayunuru, arrepentimientor puripxäna, uywasa, taqi jamach'inakasa, taqi pusi kayut sarnaqir animalanakasa, yasta, ayuno, janiw manq'as churatäkänti, ñuñuskir wawanakas, taqini, taqini. Uka arrepentimiento Diosax uñjänxa, ukatwa perdonxänxa. Ukatwa Diosax perdonawayxäna. Gloria a Dios. Jichhas khitirak arrepentisispa. Janiw jichhürux jaqix arrepentisirjamäkiti. Janiw jichhürux Diosar kutikipstirjamäkit jaqix. Juk'ampiw, juk'ampiw sunt'inti jucharu. Jaqix jichhürux taqi markanakan juchar sunt'inti. Diosat larusi, Diosan arunakap arsuri chachanakat larusi, evangeliot p'inqasipxi. O, aka markan tukuyapaw purinxi siw Diosaxa. Lucas libronxa siwa, así como en los días de Noé, así será en la venida del Hijo del Hombre. Kuna condicionanktansa? Diosax bendispan, Diosax bendispan, yasta uranakaw purini, akhakamaw parlt'anipxsma, ukampis jutir programanakan continuwt'askañäni. El fin de toda carne ha venido delante de mí. Taqi jakirinakan tukuyapaw purinxi, tukuyapaw purinxi siw Diosaxa. Ukatwa parlt'asintanxa. Diosay bendispan ukhamax akhakama. Jumanakax suyapxam, suyapxam jutir programa. Ukanwa juk'ampi parlt'asiñäni, juk'ampi uñjatañäni Diosan arunakapa, chiqapanit tukuyax purinxpacha. ¿Verdaderamente este será el fin? ¿Chiqapiniti tukuyaxpacha? Oh, munat jila, munat kullaka. Dios bendispan. Taqi jumanakar ist'atanakamat. Awist'apxam, familiamar awist'am. Jilatanakar awist'am, kawkhans ist'apxta aymar laxra parlt'asiri, amigo, jila. Comunict'am vecinomarusa. Diosan arunakapax parlaskatapa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Perú lugarana Wankani, Radio Reto Wankani uksa tuqi. Urgentewa aka mensajex, wali urgente, wali urgente. Diosay bendispan ukhamaxa. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma. Akaxaya mä q'uchumpi mexicano jilatanakaxa yasta guitarranakapampi Diosaru kusisita q'ust'awayapxani. Diosampiki ukhamax jutir programkama, Dios mediante. Santa luz, ¿para qué pecar si la vida Dios me ha dado en Jesús? ¿Para qué pecar si el infierno solo espera al pecador? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar contra Dios? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar contra Dios? Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxam.